Mae'n braf iawn cael cwmni y bonheddwr Cyril Davies o Lambed yn is-gadeirydd y cyngor, ond ddoe mi roedd na'n rhededd ychwanegol i chi'n cael eich gwneud yn is-lywydd gan y gymdeithas, ac yna fydd oedd dipyn o surprise yn y seremoni ddoe hefyd yn do, a mi gawswch chi'r fedal arian hefyd. Do wir, o'n i gwybod mlaen llaw falle bod fi'n cael ei wneud yn is-lywydd anrhydeddus, ac wel, o'n i'n teimlo mor falch o hynny'n te. Ond wrth gwrs, ddoe, pan i eistedd fyna yn dysgol yn ystod y seremoni, dyma'n gweud bod fi'n cael medal arian, a mae hwnnw yn beth weddol bring. O'n i'n mynd i ddeud, nid pawb sy'n cael un o'r rheini. Na, wel... Ond dros y blynyddoedd, da chi wedi dal sawl swydd o yn ymwneud â'r sioe a'r gymdeithas. Ond ydych chi'n cofio'ch cysylltiad cyntaf un chi ar sioe yma? Wel, dwi'n meddwl mae'n digwydd. O'n i'n blentyn bach, rwy 7 oed. Oedd y sioe wedi dod i Gaerfyrddin. O'n i'n byw yn Sir Gaerfyrddin, wrth gwrs, a lawr i Gaerfyrddin. A pwy oedd yno? Ond Princess Elizabeth. O ie? Ie. Oedd heb briodi, wel, wy'n siŵr lle wedi priodi, ond oedd hi ddim yn brenhines fel mae heddi, wrth gwrs. Ond mae'r sioe wedi newid, wedi datblygu lot fawr ers y dyddiau yna? Wel, tipyn. Ni'n fan hyn nawr os i 963, a mae'r safle wedi datblygu, wy bod ar y bwrdd wedyn, oedd hi ar 1992. So, gyfnod arbennig iawn ac yn falch o bod gallu cyfrannu at gwaith y sioe yma. Mae'r band wedi dechrau chwarae rwan i'ch cyfar chi i ddathlu efo chi, Cyril. Ond ydych chi y dyddiau yma'n treulio lot fawr amser yn y pafiliwn rhyngwladol yn dydych chi? A mae hwnna'n waith sy'n bwysig iawn. O, mae yn. Chymod, ni'n cael dros 1000 o bobl yn dod o wahanol fannau o'r byd. Ac o'n i edrych gynne, o'n i fyny leni eto ar beth wedi dod llynedd, chymod. Llawer yn dod o Iwerddon, o llefydd fel Iseldiroedd. A pwy ydy'r bobl yma? Pobl sy'n ameithwyr cyffredin felly ydyn nhw? Ta ydyn nhw'n gwleidyddion? Pwy ydyn nhw? O na, ameithwyr cyffredin rhan fwyaf, mwy lawer na gwleidyddion. Mae llawer yn dod o Australia, Zeland Newydd i weld y cobiau Cymreig. Mae hwnnw yn dyniad arbennig iawn, ond mae crawstoriad o wahanol ddiddordebau yma, ond mae'n dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn, chymod. Mae'n neis i gweld nhw ac i cyfarch nhw wedyn a wneud siŵr bod nhw'n mwynhau hynny. Dyna beth sy'n mwyaf bwysig. Felly pan ydych chi'n cael rhyw hanner awr bach i'ch hunan, mae pawb a'i gornel ei hun ar y maes yma, dydy. Pa gylch sy'n eich denu chi? Wel, wyt ti o mynd i bach o bob man. O, da chi siŵr chi'n gorfod cadw'r fesgil y wastad, ond... A mynd o gwmpas yna sy'n cefnogi'r sioe a diolch iddyn nhw, chymod. Ond wy yn hoffi a ddiwedd y dydd mynd lawr i'r main ring a eistedd fyny a mwynhau digwyddiadau sy'n arbennig fyny. Mae'r un i werth i gweld bob amser. Mae yna rhywbeth yma i bawb. Os, mae e. Wel, o'r holl sioe ydych chi wedi bod yn bresennol ydyn nhw, mae hon yn mynd i fod yn un i'w chofio i chi, Cyril, yn dydi? Wel, oeddi am sawl esto. A o'n i mor falch, chymod, yn derbyn hwn wrth hen ffrindiau, Tom Tudor a Ann Tudor, hen ffrindiau i mi, o slawer o blynyddoedd. Of course. A nhw oedd yn rhoi hwn i fi ddoi, oedd yn arbennig iawn. Diwrnod i gofio. Arfer chi, wel llongyfarchiadau calonnog i chi a diolch i chi am eich gwaith. Diolch yn fawr i chi, wir. Diolch.